Zingpha saptuamte, hun kipahhuai Toupa'n a hon musak nawn a, Pathian min i phat a thupina amah i pia ahi. Tuni a thou nawnna ni siangthou tak mai hun manpha Toupa'n hon zangsak nawn a, i kipak ahi. Hun saulou Pathian thu houlimna i nei ding a, huai mai in a thilpiakte latna ka hon nei ding ahi. Thumna i nei ding. Itna zangaihna dim bangkim hithei ka bel uh leh ka biak uh Pathian, hun manpha leh hun kipahhuai na hon bawlsak a na kiang a kipahthu ka hon gen ahi. Tuni'n a Toupa na thou nawnna ni siangthou tak mai na hon musak a ka kipak uh. Kal khat hunte na vualzawlna toh manpha takin na hon zangsak a ka kipak uh ahi. Toupa, huchih kawm in a, nidang bang in a, sep leh bawlte hitaleh Toupa, nektak zonnate hitaleh Toupa, thoveng lua chih om kei mahleh leng koumau khawmkhawm a kalsuan thei a. Huai ban a Toupa, sepna neite'n sem zom thei a non koih manin ka kipak uh ahi. Ka hinna ka damnate non hoihsak a ka kipak uh ahi. Huai ban a Toupa na gam nasepna ding a ka hihtheih khawmkhawm uh thilpiakte Toupa pekhawm thei zel dingin na vualzawlna na hon pia a, na min ka hon phat uh ahi. Sawm a khatte bang, ahihkeileh missionary vangnate, missionary box te, antang pham, Jesu zintunna leh kipahna thilpiak leh a dangdangte Toupa, na saptuam, nangma gam nasepna ding a Toupa, panmun manpha tak hithei ding a thilpiak, na saptuamte tungtawn a hong kipekhawmte ziakin na min phatin na kiang kipahthu kon gen ahi. Hiai pe thei dingin a Toupa hamphatna non pia a, hiai pe thei dingin Toupa na vualzawlna non pia ka kipak uh ahi. Hiai thilpiak hong kitawikhawmte, a sum a pai a hong lutte hita hen, ahihkeileh Toupa, sum leh pai mah himahleh bank transaction online tungtawn a hong lutte tengteng ziakin nang thupina pahtawina tang inla, a petute lam a Toupa na vualzawlna tam sem hi a, pe khat lemtang theiloute adingin leng Toupa piakna hun lem nangman hon bawlsak a, huchia mailam a Toupa pe thei zel dingin na ompihna kon ngen ahi. Hiai tengteng Toupa nangma min thupina dingin na khut siangthou ah Hondampa Jesu Khrist minin kong thum ahi, ka hon lan ahi. Amen. Sunday School hi i sunzom nawn kei a, himahleh online ah dak 10 leh a kim in a heutupa Reverend V Khamvum in a hon la zel a, huaite hi a en thei leh a, eite'n ana en tou zel dingin a ka hon ngen a, hun manpha i muh tou zel a, huai ban ah i hihtheih ngei i lamen a, heutupa Sunday School lakte hi awl in a i saptuam group te ah khahkhiak dan i ngaihtuah tou ding a, huaite pansan in i Sunday School sin lai, Rom laikhakte hi ana en tou zel leng uthuai sa hi. Online a en lemtang thei chiatloute'n leng a khonung a leng et theih gige hi a, huchi kei leh huaite download in a i saptuam group a huih khia hong kikhah zel dingin a pan a hong kila tou ding a, huchiin a huaite pansan in a Sunday School te bang, in a mimal mal hiam, innkuan kuan hiam in a la tou ding a, huai ban ah a poimoh leh a hun zil in a tunung chiangin a test bang leng nei tou dingin a kisa leng uthuai sa hi. Tuma lam a i test na mabante hi ka hon zasak thak ding a, test nei dingin a kisa leng chi'n a i kichial ahi. Huleh tuni'n a, i Pathian ni hunte hichia zat mai sangin a, sermon, online sermon te bang a om thamtham a, Sunday School te bang om thamtham a, ngaih ding leng tampi, ngaihkhiak ding leng om ahi. Ahihhangin a tuni'n a, ei, i tualsuak a kipan in a, i siam leh siamlouh ziak hi zolou in a, saptuamte lak ah, i hun saulou chik Pathian thu kikum khawm in a ngaihtuah khawm leng uthuai sakna om ziakin a hiai hun manpha hi tuni'n a i hon la ka hi nawn a, i huai ziakin a hi hiai online thil tengteng khovel a online a hong pai vek ta ahi a. Be sum bang leng i kithon chia online ahi a. Huai ban ah i van i lei chiang leh online mai i lei a. Tua buaina hong om ziakin a kikhawm thei nawnlou i om nungin a, i thumnate khong, ahihkeileh i thilhihte khong online, school kaite leng online class la. Huai ban ah Pathian thugente'n leng online mah a hon gen uh chih bang pian sim in a, tuni'n a hiai vanzat hi i zang manpha nawn leng uthuai i kisa a, huaiziakin ahi, tuni'n a hiai hun manpha tak la khawm in a zang khawm leng chi'n a i kichial ahi. I ut ziak hiam, i ut louh ziak hiam a hiaite thil sawm i hi kei a, a hun in hon pukhe mawk ahihmanin ahi, Pathian thu i kizaksak theihna a lampi tuamtuam omte laka khat ahihmanin ahi. Kuahiam khat a dinga phatuam ahih khak leh chi'n a, saptuamte'n pan nasatakin hon la ua, khopi tuamtuam a i saptuam omte'n leng pan ana la ua, Shillong in leng i hih theih khomkhom in a pan i la ahi, chih hi ka hon gen thakthak hi henla, hiai i van zatte hi Pathian in a manpha taka i zat theih dinga hon piak ahihmanin a hampha i hi. Huaiziakin a hiai tungtawn in a, saulou kikum khawm leng uthuai i sa hi. Tuni a kikum khawm leng chia thupi a ka hon tel, tu kha i thupi mah, kemtu muanhuai, Pathian thu kemtu muanhuai chih ahi. Laisiangthou mun nih ka hon sim ding a, huai pansan in a Pathian thu i kikum khawm ding ahi. Khatna dingin a Exodus bung 4 tang 1 akipan tang 4-na ka hon sim ding. Huchiin Mosi in a dawng a, ahinna a ngaiin, a hon um kei ding ua, ka aw leng a ngaikhe sam kei ding uh. Toupa na kiangah a kilak kei, a chih ding ziak un, a chi a. Huan Toupa na kiangah, na khut a bang ahia, a chi a, aman chiang, a chi. Huan aman, lei ah khia in, a chi a. Huchiin lei ah a khia a, gulpi a hong suak a. Huan Mosi ama akipanin a tai ta hi. Huan Toupan Mosi kiangah, na khut zan inla, gul a mei in la in, a chi a. A khut a zan a, gul a mei in a man ta a, a khut ah chiang a hong suak nawn leuleu hi. Exodus bung 4 tang 1 akipan tang 4 kikal ahi. Huai banah Timothi laikhak nihna bung 3 tang 16 leh 17 ka hon sim lai ding. Laisiangthou peuhmah Pathian hatkhum a piak ahi a, huaiziakin thuhilhna ding bang, taihilhna ding bang, bawlhoihna ding bang, diktatna lam a kichilna ding bangin a phatuam hi. Huchia Pathian mi tuh, a hon chi a, huchia Pathian mi tuh na hoih chiteng sem dinga kimtaka kivan a a kim theihna dingin Toupan a Laisiangthou sim i tan chiat hon vualzawlsak leh i chi ahi. Unaute, tuni'n a kemtu muanhuai, Pathian thu kemtu muanhuai i hihna dingin a Pathian in a nang leh kei mohpuakna, ahihkeileh muanngamna a hon nei ahi chih muh theih in a om a. Huaiziakin a, a tapa Jesu Khrist tungtawnin a hong zong khia ahi, mi missionary te pansan in chih hi tuni'n a i thei ahi. Huaiziakin a nang leh kei i dinmun tuh bang ahi i chih leh stewardship, kemtu muanhuai, ginom, chitak, kuhkal, i neih i kepte manpha taka zang dinga Pathian in a hon deihte hi hi chih hi i Laisiangthou tungtawnin a muh theih in a om ahi. Unaute, Laisiangthou thu sut in a genkhawm ding i hi a, huai kawmkawm in a hiai Laisiangthou hi church history leh khovel history, khang tangthu leh saptuam tangthu ahi. Man, hiai Laisiangthou hi mite'n a ana hihmang sawm in a, ana hih chimit sawm in a pan ana la ua. Himahleh tuni tanin kuaman a dou zou kei ua, a dal zou kei ua, a hihmangthang zou kei ua hi chih chiangtakin muh theih in om ahi. A hih chimit zou kei ua, a sumangthang zou kei ua hi chih hi mite gen bang leng i za a. Huai laka khat Laisiangthou tungtawnin a en zual leng, Jeremia bung 36-na na sim uleh na mu ding uh ahi. Kumpi Jehoiakim, kumpi Josia tapa a hong lal in a, Jehoiakim hun in a, zawlnei Jeremia Pathian in a zang a, zawlnei Jeremia tungtawnin thutung Jeremia in a a hon phuang khia a, gelh leng a hon gelh khia hi. Huai a tuh Israelte dinmun sia ahihdan, Juda lalgam dinmun sia ahihdan, Juda kumpipate omdan diklou ahihdan, hiai Jehoiakim hi a pute sulnung zui in a, Juda lalgam ah milim biakna hon tungding nawn a, Pathian deihlouh lam tampi hon sem a, huaite tengteng Pathian akipan a thutung Jeremia in a hon phuang khia, Pathian thu na man kei uleh gawt a om ding na hi uh ahi. Tunung chiang a Babulon kumpi in noute hong sim ding ahi, chih thu a hon gen a, huai Pathian thu, Laisiangthou i chi diam a, scripture, Pathian thu a hon gelh. Huai a gelh pen hi Jehoiakim in a hon matsak a, a balsia a, mei a halsak ahi. Himahleh, Jeremia bung 36 tang 27 apan 28 i sim leh, Pathian in a thu a pe nawn a, huai a ka hon piaksa, kumpi Jehoiakim in a hihsiat pen gelh dingin kisa nawn in, huai a ka hon gelhsak gei, ka hon gelhsak dan gei in a na gelh ding ahi chi in a Pathian in a thu a pia, a hon gelh nawn ahi chih hi muh theih in om ahi. Hiai hi Laisiangthou toh kisai a i muh tuh bang hi hiam i chih leh, Pathian thu a kidouna leh Pathian thu sukmang a a omna ding toh kisai a kigen masapen leh kihih masapen hi din a gintak huai hi. Huai nung in a century tampi, kum zabi tampi hong pai tou a, kum zabi 17, 18, ahihkeileh kum zabi khatna akipan a nungzuite hun, apostolte hun akipan in leng hiai Laisiangthou douna hi hong om tou, hong om tou, hong om tou ahi chih hi muh theih in a om ahi. Himahleh tuni tanin kuamah na dou zou kei uh. A diak in a hiai Jehoiakim mahmah in leng ana dou a, ana halmang himahleh Pathian mahmah in a hiai Laisiangthou hi pe kik nawn ahi chih muh theih in om ahi. Huaiziakin a hiai Laisiangthou i chih hi, i zan lam in a i gen ta a, Pathian hatkhum ahi a, Pathian hatkhiak ahi a, Kha Siangthou nasepna tungtawn a mite'n a hon gelhkhiak uh ahihman in a Pathian in hum ahi chih hi muh theih in om ahi. Huaiziakin hiai Laisiangthou tuh hinna thu ahi a, hinna lampi hon kawkmuhtu ahi a, hinna hon pe theitu leng hi ahi chih hi tuni'n a muh theih in om ahi. Huaiziakin hiai hinna thu nang leh ken tawi i hi a, huai hinna neite i hihman in a hi a kemtu a leng kemtu muanhuai i hih ding poimoh ahi chih tuni'n a i gen ut ahi. A khatna dingin a Mosi Pathian in a hon sam a, Mosi a sap lai in Pathian, Mosi in bang gen hiam i chih, kei bangmah hilou ka hi, kei hon gingta lou ding uh. Na kiang a Pathian a kilak kei ding, a hon chi ding uh, chi in a Mosi in a gen a, himahleh Pathian bang gen hiam i chih leh, na khut a na tawi bang hi hiam, a chi a, chiang ahi. Na chiang koih khia in a chih leh gul a suak a, a mei a man nawn in a chih leh chiang a suak nawn ahi. Pathian in a van zat ding kitasam lou ahi. Mihing leng a zang thei a, huai ban ah ganhing leng a zang thei a, huai ban ah suangnoute leng zang thei ahi chih hi a Laisiangthou muh theih in a om ahi. Sing leh loute leng Pathian in a zang thei. Thil tengteng Pathian in zat theilou neilou ahi. Hiai mun ah leng Mosi hi Pathian sawl a, Israelte Egypt, Aigupta a saltanna akipan a hunkhe dingin a Pathian in a sawl ahi. Huai amah hihna tuh sawl a omna pen muanhuai tak a Pathian thu kemtu muanhuai hi ding. Pathian in amah tungtawn a na a sep tup pen hi semkhe ding a mi muanhuai ahi ding hi Pathian in a deih manin a Mosi kiang ah thil lamdang hihtheihna kithuahpihna ding a chiam ahi. Huai mah bangin unaute, tuni'n a nang leh kei leng Pathian in a, a Kha Siangthou tungtawn in a, Kha Siangthou thopna leh Kha Siangthou tenchilhna, Jesu Khrist hondampa i neih akipan in a hon pe ta ahi. Huaiziakin huai i neih, i tawi a thu, hiai Laisiangthou i tawi i neih, a thu hing, a thu siangthou i neih pen Pathian in a Mosi kiang a na tawi bang a chi a, thil lamdang musak a, a zatsak bang a, nang leh ken leng hiai i thu tawi i neih Toupa Jesu Khrist hon ompitu Kha Siangthou pansan in a, muanhuai tak a kem a, muanhuai tak a zangkhia a, mite ading a leng tanchin hoih puangzaktute, tangtawn hinna lampi kawkmuhtu, theihpihtu muanhuai hi ding hi Pathian in a hon na deih hita e aw chih hi hiai tungtawn in a muh theih in a om ahi. Unaute, tuni a i na tawi bang a, tuni a na neih bang a, na hinpih bang a, huai na hinpih pen a kemtu muanhuai na hi a, huai na hinpih leh na thuneih, na thu tawi pen a zangkhetu, mi lak a muanhuai tak a zangkhia a, Pathian hon lamet leh Jesu Khrist in a hon sawlna bang a theihpihtu muanhuai hi ding in a tuni'n a Laisiangthou tungtawn in a i kichial ut ahi. A nihna ding in a, Timothy laikhak nihna bung 3-na, Laisiangthou tuh Pathian hatkhiak ahi, Pathian hatkhum ahi. Huaiziakin a, kitahilhna ding, kibawlhoihna ding, lampi dik a kikawkmuhna ding a phatuam ahi, chi a gen a. Huai a phatuamna mah tuni'n nang leh ken i nei ta ahi. Laisiangthou pansan mah in a, Pathian thute i za a, Pathian thute in i kichil a, Pathian thute in a i kihanthawn a, hiai Laisiangthou thu pansan mah in a, hotdamna thute gen in a, Pathian kha nasep tungtawn in a, hotdamna i tang thei hi ahi. Huchi ahihleh, huai ban a bang hon gen suk hiam i chih leh tang 17-na, huchia Pathian mi tuh na hoih chiteng sem ding a, kimtak a kivan a, a kim theihna ding in a hon chi ahi. Laisiangthou hoihna, Laisiangthou thilhihtheihna, Laisiangthou manphatna tuni'n a i thei ta. Huai i theih nung in a tang 17-na hon gen hi tuni'n a ngaihtuah zom leng uthuai i sa ahi. A hihchimit zou kei ua, a sumangthang zou kei uh ahi chih hi mite gen bang leng i za a. Huai laka khat Laisiangthou tungtawn in a en zual leng, Jeremia bung 36-na na sim uleh na mu ding uh ahi. Kumpi Jehoiakim, kumpi Josia tapa a hong lal in a, Jehoiakim hun in a, zawlnei Jeremia Pathian in a zang a, zawlnei Jeremia tungtawn in thutung Jeremia in a a hon phuang khia a, gelh leng a hon gelh khia hi. Huai a tuh Israelte dinmun sia ahihdan, Juda lalgam dinmun sia ahihdan, Juda kumpipate omdan diklou ahihdan, hiai Jehoiakim hi a pute sulnung zui in a, Juda lalgam ah milim biakna hon tungding nawn a, Pathian deihlouh lam tampi hon sem a, huaite tengteng Pathian akipan a thutung Jeremia in a hon phuang khia, Pathian thu na man kei uleh gawt a om ding na hi uh ahi. Tunung chiang a Babulon kumpi in noute hong sim ding ahi, chih thu a hon gen a, huai Pathian thu, Laisiangthou i chi diam a scripture, Pathian thu a hon gelh. Huai a gelh pen hi Jehoiakim in a, a hon matsak a, a balsia a, mei a halsak ahi. Himahleh, Jeremia bung 36 tang 27 apan 28 i sim leh, Pathian in a thu a pe nawn a, huai a ka hon piaksa, kumpi Jehoiakim in a hihsiat pen gelh dingin kisa nawn in, huai a ka hon gelhsak gei, ka hon gelhsak dan gei in a na gelh ding ahi chi in a Pathian in a thu a pia, a hon gelh nawn ahi chih hi muh theih in om ahi. Hiai hi Laisiangthou toh kisai a i muh tuh bang hi hiam i chih leh, Pathian thu a kidouna leh Pathian thu sukmang a a omna ding toh kisai a kigen masapen leh kihih masapen hi dingin a gintakhuai hi. Huai nung in a century tampi, kum zabi tampi hong paitou a, kum zabi 17, 18, ahihkeileh kum zabi khatna akipan a nungzuite hun, apostolte hun akipan in leng hiai Laisiangthou douna hi hong omtou, hong omtou, hong omtou ahi chih hi muh theih in a om ahi. Himahleh tuni tanin kuamah in a dou zou kei uh. A diakin a hiai Jehoiakim mahmah in leng ana dou a, ana halmang himahleh Pathian mahmah in a hiai Laisiangthou hi pe kik nawn ahi chih muh theih in om ahi. Huaiziakin a hiai Laisiangthou i chih hi, i zan lam in a i gen ta a, Pathian hatkhum ahi a, Pathian hatkhiak ahi a, Kha Siangthou nasepna tungtawn a mite'n a hon gelhkhiak uh ahihmanin a, Pathian in i hum ahi chih hi muh theih in om ahi. Huaiziakin hiai Laisiangthou tuh hinna thu ahi a, hinna lampi hon kawkmuhtu ahi a, hinna hon pe theitu leng hi ahi chih hi tuni'n a muh theih in om ahi. Huaiziakin hiai hinna thu nang leh ken tawi i hi a, huai hinna neite i hihmanin ahi, a kemtu a leng kemtu muanhuai i hih ding poimoh ahi chih tuni'n a i gen ut ahi. A khatna dingin a, Mosi Pathian in a hon sam a, Mosi a sap lai in Pathian, Mosi in bang gen hiam i chih, kei bangmah hilou ka hi, kei hon gingta lou ding uh. Na kiang a Pathian a kilak kei ding, a hon chi ding uh, chi'n a Mosi in a gen a, himahleh Pathian bang gen hiam i chih leh, na khut a na tawi bang hi hiam, a chi a, chiang ahi. Na chiang koih khia in a chih leh gul a suak a, a mei a man nawn in a chih leh chiang a suak nawn ahi. Pathian in a van zat ding kitasam lou ahi. Mihing leng a zang thei a, huai banah ganhing leng a zang thei a, huai banah suangnoute leng zang thei ahi chih hi a Laisiangthou muh theihna om ahi. Sing leh loute leng Pathian in a zang thei. Thil tengteng Pathian in zat theilou neilou ahi. Hiai mun ah leng Mosi hi Pathian sawl a, Israelte Egypt, Aigupta a saltanna akipan a hun khe dingin a Pathian in a sawl ahi. Huai amah hi na tuh sawl a omna pen muanhuai taka Pathian thu kemtu muanhuai hi ding. Pathian in amah tungtawn a na a sep tup pen hi sem khe ding a mi muanhuai ahi ding hi Pathian in a deih manin a Mosi kiangah thil lamdang hihtheihna kithuahpihna ding a chiam ahi. Huai mah bangin unaute, tuni'n a nang leh kei leng Pathian in a, a Kha Siangthou tungtawn in a, Kha Siangthou thopna leh Kha Siangthou tenchilhna, Jesu Khrist hondampa i neih akipanin a hon pe ta ahi. Huaiziakin huai i neih, i tawi a thu, hiai Laisiangthou i tawi i neih, a thu hing, a thu siangthou i neih pen Pathian in a Mosi kianga na tawi banga chi a, thil lamdang musak a, a zatsak banga nang leh ken leng hiai i thu tawi i neih Toupa Jesu Khrist hon ompihtu Kha Siangthou pansan in a, muanhuai taka kem a, muanhuai taka zangkhia a, mite adinga leng tanchin hoih puangzaktute, tangtawn hinna lampi kawkmuhtu, theihpihtu muanhuai hi ding hi Pathian in a hon na deih hita e aw chih hi hiai tungtawn in a muh theihna om ahi. Unaute, tuni a i na tawi banga, tuni a na neih banga, na hinpih banga, huai na hinpih pen a kemtu muanhuai na hi a, huai na hinpih leh na thuneih, na thu tawi pen a zangkhetu, mi laka muanhuai taka zangkhia a, Pathian hon lamet leh Jesu Khrist in a hon sawlna banga theihpihtu muanhuai hi dingin a tuni'n a Laisiangthou tungtawn in a i kichial ut ahi. A nihna dingin a, Timothi laikhak nihna bung 3-na, Laisiangthou tuh Pathian hatkhiak ahi, Pathian hatkhum ahi. Huaiziakin a, kitahilhna ding, kibawlhoihna ding, lampi dik a kikawkmuhna ding a phatuam ahi, chi a gen a. Huai a phatuamna mah tuni'n nang leh ken i nei ta ahi. Laisiangthou pansan mah in a, Pathian thute i za a, Pathian thute in i kichil a, Pathian thute in a i kihanthawn a, hiai Laisiangthou thu pansan mah in a hotdamna thute gen in a, Pathian Kha nasep tungtawn in a hotdamna i tang thei hi ahi. Huchi ahihleh, huai ban a bang hon gen suk hiam i chih leh tang 17-na, huchia Pathian mi tuh na hoih chiteng sem ding a, kimtak a kivan a, a kim theihna dingin a hon chi ahi. Laisiangthou hoihna, Laisiangthou thilhihtheihna, Laisiangthou manphatna tuni'n a i thei ta. Huai i theih nungin a tang 17-na hon gen hi tuni'n a ngaihtuah zom leng uthuai i sa ahi.